Salute! Rogato sum a discipulis Lucei nomine Frontier Regional School, quae fabula Graeca esset mihi acceptissima. Multae fabulae Graecae mihi placent, et multae displicent, quod multae fabulae Graecae exitum tristem vel tragicum habent. Et mihi placet id quod Anglicae dicitur a happy end. Ergo breviter narrabo fabulam quae talem happy end habet. Est fabula Androcli et Leonis. Haec fabula non est graecissima, est fortasse fabula Aegyptia, vel fabula Romana, sed primum narrata est a scriptore Graeco, Apione, ergo est fabula Graeca. In hac fabula Androclus servus evila domini severissimi, qui Androclum quotidie verberabat, fugit. Et fugit ad speluncam, quam intravit. Post breve tempus autem, Leo quoque, Leo Maximus et ferocissimus, advenit. Et Androclus noster maxime timebat. Sed Leo Androclum non devoravit. Et Androclus vidit in pede Leonis spinam longam et acutam. Ergo Androclus spinam extraxit, sanguinem detersit, et revera Leonem sanavit. Et post hoc Androclus et Leo erant amici, et tres annos in illa spelunca una habitabant. Sed nemo potest totam vitam in spelunca cum Leone agere. Ergo Androclus noster quodam die constituit discedere. Mox autem milites Androclum ceperunt. Erat fugitivus, nonne? Ergo milites eum ceperunt et ad circum maximum traxerunt. Ibi milites Androclum in circo posuerunt, et iuserunt bestias magnas et feroces Androclum una cum aliis captivis petere et devorare. Unus Leo erat maximus et ferocissimus omnium illarum bestiarum, et ille Leo statim petivit Androclum. Neque Androclum devoravit, sed coepit Androclum lambere, et Androclus subito Leonem agnovit. Erat enim idem Leo, cum quo Androclus olim in spelunca habitaverat. Et Caesar amicitiam inter Leonem et Androclum intellexit, et Androclo et Leoni libertatem dedit, est eos liberavit. Post haec Androclus solebat cum Leone suo per vias ambulare, sicut cum cane domestico, et homines qui hoc videbant dicere solebant haec verba.
Hic est leo hospes hominis, et hic est homo medicus leonis. Quam pulcra fabula! Valete, amici, amicaeque!